Parlamentu Nasionál konsidera tema ne'ebé foti aniversáriu restaurasaun independénsia ba dala 24 tinan ne'e, atu enkoraja ema hotu hamutuk hodi promove dezenvolvimentu ekonomia rai-laran. Kuarta-feira ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay hatete, tema ba restaurasaun independénsia tinan ne'e bolu ema hotu hamutuk, maski iha diferensa kór no partidu, Estadu no governu daudaun ne'e buka rekursu ba rai ida-ne'e, atu labele depende de'it ba fundu petrolíferu, maibé mós iha gás no Greater Sunrise. Nia rekoñese, maski Timor-Leste restaura ninia independénsia ba dala 24 ona, maibé povu sei moris terus hela, entaun ema hotu presiza hamutuk hodi buka solusaun. Husi ninia tema ne'e de'it, bolu ita hamutuk. Para ke hamutuk bele iha eleisoens partidu ketak-ketak, mas iha finalidade ida Estadu ninian ita tenke hamutuk atu promove dezenvolvimentu i ekonomikamente. Ne'e mak Estadu, liuliu nonu governu neste momentu, haree buka hela meius, oinsá atu buka tan rekursus ba ita-nia rain para labele iha fundu petrolíferu de'it, mas iha gás no seluk-seluk, inklui Greater Sunrise. Ne'ebé espera katak ita-nia mensajen ida de'it ita-nia país viziñu Austrália, katak ita hakarak pipeline Greater Sunrise mai Timor. La iha nein país ida ke tinan barak la iha problema. Ita iha problema. Maibé oinsá bele rezolve problema pasifikamente, lalika trata malu, lalika baku malu. Portantu, tema ba komemorasaun restaurasaun independénsia ba dala 24 tinan ne'e, hamutuk ita sei konstrui pátria ida ne'ebé justu liu, inkluzivu no reziliente. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.